ono jiwitwa be tepe kokoya ndekaya mo be fafa ke ugan enanyo pata ne do nyabe jio to hoseji. Amen. Amen. Auto no to volenti wa ni matem a jemena o ni matem wonde tichan o to va ne ava no nyabe dodome ava so te peke aso to bena sumo ke mi le wano ndeke ya mani jijwe be sumo dede e jijwe wa madomi tan. Amen. Amen. Ewa mina wala ba ke to no mo me nwe basumia sia nya so ajiji alove wi atogo le méthode ya Jehova mais ajiji 215 nya so yi nya be sesi anji nya to do wu nya be to no ma wanji. Ena ejiro wenu na zozole mkua ayakuto tonkusu kuto bawe papa nana kopo vlamia jinkusi osova wamia tuape nata bebe lolo kenta. Mina mia do apele to horoma mina mia fakwe mia jedene yaira to yoni kafu ye jenao a to no mau leke to haki aji ke mile do apo awe ke ame kudo jijua eji le jomi do pani deke ki ani aleke be sumo nya chami le kwa gome le sumo ke ame ejile jomi do somi so evio Jesu Christi ji ejile jomi do mauno no doa o somi so evio ole nyame dodome antia mile te kupuna ole plimono asome ba injejio kemi nyame bojo kemi nyame tratra kemi ne miatem sumo dekerekea kudo nyame jio po vole voisia sumo kemi la onawa matem aje kumenao to vio mia to Jesu Christi. Amen. Amen. La plache mia fond
Nyabioko ya banami yebe yagbe vivi anchen nyabioko ya aji agbe vivi denami Proverbes chapitre 11, verset 24 à 30. Milako vegwale, Korento tobe homa vegwame, etama si de ke, rien matin, c'est le kagwandi. 2 Corinthiens chapitre 9, verset 6 à 11. Milako tombwale, John vegwama me, etame ton, so rien, we aden, c'est le nigwandi. Jean chapitre 3, verset 16 à 18. Rien me ton cœur betanya leni, nunana besituo, et nunana besituo, alors les bienfaits de l'offrande. Mina mia fonque. Nous sommes pas tabeto. Et nous dirons tobe mon. Au banami menou le gapopo qui a mis. Benya seyeba benya ke dona melwa. Do no tojo. Na po wa ne te to mi nse. Ne mbobo me beto na mi. Ale ke beto ono ni mi lesia. Manu dirani do sona poti kokwe. Bubuye jena o sofi fikata so. Amen. Amen. L'autodobe roman et tawe de ka. So rien vivone c'était l'eau à mes pampouanti. Et mignon lélé. Améliorana et nous suba. Et yé mon badona adok suba doit dire. Ameke ozina adok muodia. Zuna wameno. Adome nuet woto. Hona enunana suba.
amekele na esi amea champona esi na so amegbo dukuanse na pen na amekele wula yebenu kuwa voa amekele o to le sa pona situ pona ame o lona amekele dila wo enua evoto to yeni bledo ameke kana do yebe adokunu dia buna yebe mse voa ameke wona enunya vuna sibe ati do amanue nene ameke dona adre yebe homemea le pan homekia eye sukuno lanyi enunya to be kudio enyo woto lesibe ati kenana agbea nene ameke do enunya bona amefu amen amen Corinto tobe kuma vekuma etama sileke sovele amate setero wele kabwanti minya eki anuene be ameke do enuvidia laya enuvide eye ameke do fua laya fu amesia menena sibe aleke bedu edele yebe jimi anene munyi kudo veve sese alo edizizion do maulona enufana to maudo nse lana maje de siade la subona mi alekebe nemi do enuke oke jenamia le enusia nume wesia wecha miado enu la subofu la sono wo edonyo tem sibeleke omure dia nenebe emana enuna wamena ofa yebe jojwe nyinyi nona nyi tegbe ma uke so enukuna enudotwa eyebe na kono na enukugwa lana miacha enuku lana me milachi weji eyebe lana miabe jojwe nyinyi be kusense on la sin milaje adoku lenusia nume sowo adome nuekem eke alana be to miadia wala do ape na mao amen amen les témoins miase anyenua sigale ki a Saint John munanene etame ton so ile we ade setero we ni gwanti doa ma ulo hikia aletebe eso evia akongwana be amele pepe amete kwajisia mugba chron voabiado akpe mafo do ma umuto evia do da hikia me ne biaba do koto na hikia vo bo moi ne biaba bulenkan amete kwajisia omula do koto ni voa ameke bu kwajisi owa wodo kojo ne vo o do mu koma ubevi akogwa benyi kwajisi atane kusisi na mi amen ne mia me kwele se egbea mia te ho ma ubevi ajise ne mia te po agbe so fifika kaso amen amen. Les témoins y connaissent c'est un coup de radidi alors les kawe vegoin les méthodistes radio mami cantique 112 et dit Tom bemiato le dit poussi brebe lolo le oma kename et dit Tom be yesulo ni chasa Hey!
Genesis me o mai ta we vea. Mi la boy na ke to
sope ne amebu e wa te ma udo peji ma udo chachakia ma udo globe ya ira Abraham ya do eroji ya ira ya na no basuesi ma udo e nyawo nyawa ma uwe ya ni Abraham nyawo e besu ya ira to ibla bonami be etozu ya ira to nyawo nemi bo Salomon ameni bo mila boy ele bo nu kenya beto ne o ma wa le mu ju wa kemene o nemi bo ye ga ya kunu kolo me nu kenya beto ne wa le kumi duenti o va o so eso wa beto ne ale o ne bo ne enyo e yo so no kemwe ba ko me kele kono be Salomon ya le kono be agbeto eni gbojo me musemu le sika kaso yo vagakia mau eyire mau etusine gakia mau lebene lebendodo patapata keke dume nemi bo Salomo bi voto bua endo me to me ngakanito nde chi mula nyamo endo na ni na konjebe toto endo na ni na egbedo amome ke do me ibe mau eyirana eye tuna esinami nemi bo Salomo alore ka chi adogwa enya patwa eta pale bobe auto no wado kumi apo nyona oji wado kumi apo situ oji wado kumi apo enyare kaji nono anukwari nchi nudodo keke okonkule po asiome lino te po asionu eye onana lubu amesiame le gamenyame ewe una kwalo eye onana lukesi bobole ya beluna eye besune ewa yalira be enyo ke kome be amekele konya ya ele no kuma obe jogbe nyoji ele no kuma obe siskuku ma obe amebono no ma okele na kumiro nyabe nyona onchia ngomro ke mi pale chemi sube o mame e katwa we adria ele bobe emunyo pata emunwe alo munana dodwe esona tohunu mawo emunana ke jeme ke sogbe ke subibwa esona chinkusi ewa mawenye munu atoka ameke nana mu amelepete ya ewale novinye nukaye nye kudo mila tena mau bela chemele kaka ye bela yami neni be mau yenye munya toga wa nuka be bana mi kro ba de be no so te mi wa yenye be no no mau lo yi ale pepe eso ere dia Yesu Kristo akogwana da me pe me ke waji se ya ugbacho wa ni ba ko ate Alléluia. Et nous n'avons qu'un que moi aussi pour t'aller maintenant pas quelqu'un. Jésus Christ est nyamé dodo. Que là va pour poso, mon bedodo rentinami, mon bedodo tohe keni nuko, mon bedodo tohe keni be. Jésus Christ va de moi au belon so pioni. Eh baba de comme be, ma oji plipa be amesiame ne kero yenti ne bava. Trova a home, yeba home, e yeba trova e tua ba home, basu e fine topo no mau. Alleluia. Ma o me do plipe, a mesame ne trova. Yeba home, ba trosu e finale. Do a we ke me e vilea. E lu ke jo ora we me. A ke jo ora no la we me. Nu ke jo ora. Va no ni vila we me wa. O ma te ho ba tore. No ya salo kula no kakala jo, alo le ne ya. Va no ni vila. Awe avuto ola de do afiti api nu ke jo ola nu ke nji e nu ke ma ojo so nya gbewa nuna de nyava de nya trosu ye bevi mesia me ke no onne mo nkpakwe ba trosu via ba trosu mo bevi munyi ajo to agbeto dio alo ajo le jila no va ajo to no ma oji hallelujah ma ba so yeto ye ba me beve et Dieu pita les bons les yebe o ma kitu bo me ta me toa et le we ade me be mi jesi ma o be lolo mi jesi le ke o be eso
so osalomiata lolo ayemo be lolo be so via Yesu Christi so osalomiata eye bale ye le bombe mi pa ale ke to lo mi doa eye be so mi so et vient azuma we vient et nous dossier situé yayaye mawuye ni ameke nana nwa amere pepe muso kudio enanani ntila be nunano e banana minuko bobo be nunana e ti mono ko les années que ale correcto to ba me ele por be to no muse be ayirami kudo yaliro pata kudo munyo pata to mo do muse ayirami anami e munyo pata be ne nyano yaya me kasia game eye enuko nyatenjiawa wate funyasi gasia game eye ne funyasia nyate badelenji aga onwena me bocha haleluya mau kedana nukua ameke dana glea yebe tona nukua eye kanane mono yebe buna ke komebe enukua ona ne nukua wa bedene sona enuke bela sowa be kona vile dele meya ele kobe ele kanabe enukua la bachechi na mipe amen no vino notora peto Yesu Kristo me mawuya nami kudo djikusibe yairo patakata. Dieu nous bénit de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. Mawuya nami kudo gogo benunano patakata eye ngomra pele bonoibe mini echomuto ne tohono mau yimi kani chomuto kudo Yesu Kristi nyona ke Yesu Kristi toi ela di nyocha miato enu kole bonomye le roma tobo ma itameni gele wadria mea eye mini chomuto na mau nukeni mau toi nyato eno viobini eni kani chomuto ne Yesu Kristi mau yeni enuna toga mau yeni enuna toga min jene ne pe kole no vini min jene ne pe ko nusia muni maje nusia muni yaira mau min soku mau le munana me mere kama te soku mau yena na me nu keche basobe nchima meto udo bobo meto a kele koneva avec moi que me la tête bombe nous caille me la tête na mawo nous caille me la tête na mawo eye ni balé donc et tanyanji nous nana obe situ que comme le yaira que mi pona ne mi nanwa ale que mi pona ne mi nanwa nyona que mi pona le nunana mea ne mi nan to no mawa mau yento be wadan mau e go be wadan e be wadan e antie mo wale bonami wala ba kebe go Moïse e go be mi pa e ya ke to mo go eke e lu kele mi asia mi so de leji ne mi aso fosa na so na to no mo amesia me ke do jinia ne o fosa ne to no mau wala ba kebe bonami le ezo de beoma le to beoma et ta m'envoie à ton point, rien, amenez-moi. Et balai yeki le problème, amenez que comment va ton nom, mais comme à si baloba. Amenez ça, mais là, so kuro yaira, que me pose so ton nom aussi me anti. Que me le po, le Deutéronome ya beoma, et ta we ade, rien, we ade so ye we adrea. Et balai yeki le problème, le roto de beoma me, et ta ameto rien, ma c'est le cabe, et kaputo no mawo. Kudo aponu wa mesio kabuta ono mawo kudo enunu o eye nuko apo avao olado eye apo wan yo bezeo olado kudo wan dede meyi etoaji nya iswatia eye mi abatu awania eye ma padi joto mi anti eye milado bobun
continue et nyawaye koneto agé l'économie agé boma et tatutu bon so ya menia mi etwaji nya iswati nya batu tampelinia bedonia ma poti goso mianti ye mi la to bubu ape ni ko voir mi wonene o mi po alekeye miliara ni po wa meno be be mi miliara do nyanto mi le putu ne nyanto me ba wo no nyo vanya abonia ele e bale yeti bale bonomi le malaki aba o mai kameto e nyame o me mi le onduduba tawo no mo be awame mi ngebe wo yoba e mi dombo alekea benare nyama o ji kusiba gbo na mioma ji kusi mo gbo na mioma e yaira ola koromiaji le bo fufu mioma va mite woneneo e antia mpomi kudo e idoleleo kudo bledo le kemila tense imuna na domelo kudo to no ma ba domese wala be ka bentom le nan si baleke etil na ne no le kemila tense comme yo nya te comme be le emuna na mea le munana me atukwa edina mau belono sofiona edona kuma obenyo na oji mau betoke be onia ne onanwa ole don kuma obetoke be ona waji ole don kuma obenyo oji orola no koje be to mau ebreka inya kebele tourisme de munana kebele te komunize ola don kuma mau leyeka ola don pojibe mau ayele poji kasia kame eyo la don pojibe anyiba kejo ya to no mau yesu eso na o eye onya petono wa enji poto eye onyi ana ndo no mawari e bade na fiona bi benare o dokwe baba ati si okyo anya me nusia no e pepe muni eto mauto beni ye no le na noa e na me fufu be alo no ya ntoni o mauto e beni ke ni mauto a ni masoe ne masone ne o le na no wa e ba de jobe sumo bi oni ba de jo hose be na de okano mauchi abeke nkano mauchi o matenna no mawo abeke ndo hose ro mauchi o wa matenna e mto ho mawo no le na no e ba de ne to no be kadodo ke no ko to ho mawo na be nya o to ko to ho mawo eye una na ne le ne e de ne to na be agbe le nyakudo mawo dome e katata le nyakudo to ho mawo dome ne ole na mto no de ne to na be musia ni amenuveve musisi kukoi e yo patake la sinya maobe amenu veve beni nona nyo abenyo elukunyo wapata unito mauto omni tonyeo eye de ne to na be bubu kudo yahira ele to no maunchi eye to no le dona le do to no mabe o mame ne odunu eye odopo bonone ne mbanglo be to no mawo ne odunu yo dopo la jiba ke msona watia bonone no mbanglo be to no mawo eye mbanglo be yebese ke be dona o no ya jiba ke na waji eye otu onyo eye oleme eye enuku ole jirojino kasino ole jirojia bonone na poji ngba flobe nyento ape muse kuto ape munana nyanya o he abanamu ke gole wole be kole nanwa la do poji be nu yo pata mo ba me nvevi bi eni de ke mo so do na kwa foji na mi eni na de ke mo so fjo na mi nu be jene au nu yo asinye me yo hoso e no olena do ojesi ameki kumeye onia e wa munana le munye gabe nyeni o va do ko me be nyeni gbogbo me yo rali no i gbogbo me voile ye no to le gbogbo la te una
et n'y a rien de job. Mi batele iboko me ye woneni be emuna na wale ke funa wa ye gomeni be kadodo ke na kuma oto mi angbale wa lo jesi ma o ba jesi nene o ameke ni ma wo o ba ni o eye ruko no batem na musi alo la ne o wa ye kadodo mbale me kuma oto me wa e won e na mo ni ma o be ya ira mi le kondo wa nuna na o be situ e won nu kanye ko mi la tem asona to ho ma wo nu kanye kudo mi la tem na to ho ma wo ma ne batem ni na mi o batem tu si na mi o nde pepe mle no vini kanye kudo mi la na ma wo be la chemeni kaka be la be ya tu si na mi o awo muni nu ke mi le ne ma wa ye je na ma wo be nkume muni lu kebi le nema wa ye jena ma o be kume o muni be lu kebi le nama wa eye tutuna ma o ne ba o mana mi ore kan mu na no e na mu ya lo e pa ya ira o pa ya ira e o mu kebi le na ye hina ya ira fa na mi o Jesu e ka ku no ma ho sie ke na vale ka kanka e ka pi e jemene ka ka be nonu ya oh maure ina va fadisi atova bang we bato no mo bu ameyo o wonde chi e won mu ke bile na ye jena kumene to no mawo ke ni be ke bile na mo jena kumena mawo maure yomi le Salomon kati wame som 50 ele pone be tu kwambe minya sokuro emuna nantia oh mi le bien sokuro fasantia mi ona fosana nto ebe kona nyengo nyane be la kona mi to fosa ya ntio fosa be nu mi ame ko 20 sur 20 voilà mujibe ma kona mi kwebe ne adomu mare Baba Dieu me mumbe magwa. Mile kondwa. Na do mare Baba Dieu me mumbe magwa. Na sikochima Baba Dieu me sibe magwa. Do iya patani tonye enu kele mi aja. Tonye beni. Mabato agbore le avec pas mero. Allo mabato agbore le avec pas mea. Agbobe muye munaro. Allo ben na yemuna enu kemle jiso mi agbo akoni be mi do mu kene ne nyao apedodo me vosa namu amekele po ye ba zoni dia maniye be pleto hallelujah hallelujah amu ona vose gbogbo ona voto no mo vosa ya mi woni va mi be dia yi susu kele nyasi ke be so be ona vosa eye tovo mi o sebe e mi so nuwe nuwe ba kwa eye le dia aure ne ma atonu mama do mi mo ni ba susu be vosa ko mi le wa mu na eni mu ye o lo ani ba pata ni toni na ni ale voi ne mi tibe mi o vosa na mo mi o vosa na be yo le do ape na mo yo jesi mu ke wona mi a ye mi jesi na roko ni akpo mi ba so ni mi ba susu ji eya meke ona nenea mani huletoni mahire ewa me Yesu Kristi bale blonami le joni do ma ekawe ni amebe ameke sime nyanyole eye ekpanya ni ojia amewa manwe etonye lanwe eye made lokonye sosi hallelujah ameke sime nyanyole yebele nyani o be pa nyani o dia etonye la loe nchama loe ne mi loe ne ba mi la ba de nyoro ko so fi e ke ko mi be ya ya ko ira na mi la ire e la jesi mi mu ke mi wona mu ke mi nya e wa vosa ko mi be mu le ma o be nya do asi mu le pro ma o be nya do mu le du du bu ma o nchi e to go be ameke lewa tomenia
amekele wa domenia maula nela doku amekele usia maula wisi ewa ke toyeme adomenue yo la so fo sane to hono mawu adomenue yo la so fo sane do bele to ameko so wore ko tanaro e gajia olacho e ametotoya nona la suesi ewa to hono mono milioni o fo sane to hono mawa imile jibe ba yiramia ewa susu kemi so lewe a asoni kemi le so to hono mawa eye egbea enusi anu ni eka alo mle ni ya nusi anu ni eka le ye ke to su kabe ye ya me mi de plene pepe ku gafa nusi anu kame so ega la plero no me ya su député ga to la temple nusi anu contrôle la ple no me ya de no me wi ega elu ko la temple fa nusi anu contrôle la ple va on pleinement où on pleine on pruna ma uja bele soga ne ma ugwa evo au mau kadodo ke no ne ku mau to me muni kabe kadodo yin lolo ke be doa e be kadodo yin ye do me yin be ni ma te won ne pepe ne mau eye de la chime ne mau eye mau la irani o te na mi yo mau la irawa o te na koto kwato mau la irawa o te na mi yo mau ma te irao o te na koto kwato mau la irao enu ko jiko sona susu ko sona ameke mau nyina wa eye chi ye mi la te globe nuna na o be ya ira mba susu ko be ne ko ka ne mau ye ba ene ka bo la ko ya irao nona esona chiko sole na susuku sole na eyentie mba ina mi kobe na be susu ba kobe nona maula ira ao nya be susu mba vabe ne na mau kwa maula na va dikai sole na mau susu kai sole na mau e wana no la peto Yesu Kristo me no jesi ma obe no no yo nyabe ma uye no mi tutu bo wala ba wo jo na ro e nya wo yo le bra mi le jo ni be wo tutu bo me wa mi lo to no ma wo dun ko e lo mi tutu bo e wa ni nye ne ya nyabe nda na wa ola ji mi ni to no ma wo e wa nda na ko mi le na e nya pe dodo Luka evi la tena toku wakaka bebe chemenio etoke ma wono kaka wa wore via ao luka evi la te wone no apo ibe ao mama emu ya so le do apena bate me so ya so le pleno so ya so le no e no mete pe no ke no la tome be pocho o la kola kuma o la be la temple o kola ne no ao mo te na no de pepeo be ne ya ira baten su yesu volante apene ape ko la tentoni e woni ne ke yin na beto nunana ya ira nunana obe ya ira nunana obe situ e wa ne mi chesi nye beto ho mawo yesu ne ba gbele nya be nyono nya ba gbe nya be ya ira nya be nu jijira be pata onye to a funu ayi ko mawo la tembo nunana mi ya yero never me na me ya nyanya jesi beto no mau milo eye milana no we na mi tutuko do we no mi tutuko enya ya be pon pon me pata fiko le nya ya nuko da so le nya ya me o apo no na me susure ma won do be gogo ne pon ya do ne ba o me nya jesi na roko nyanya fo kejimilia nyanya le kemila so kuya amen ina nye nyarukome amesia bene nyarukome ada popoleka ina kemisia nyata sile nyaruko chine gogo ba otole miome
nya dasi le nyaro konchi ne nya kemisi ababa fio mi nke nana baba fio na fo kenya de o do e we irana o irami somai ola ba irami egbe e so ke gbana cha ola ba irami ya ira to yomi wa fio mi ale kenya tem son plodo ne ya ira ba tem sunya sia le dio Yesu Christ be ni come. Amen. Amen. Non vive le Christo mais il a mis à soi hadidi alors des cas maintenant point quand ils sont simples les yeux les mamans me dit tout bon so khonyada konemia no.
poème vava. Manga nous sommes patato. Et au Kenamia Bekaka poème bébé kekea. Tojo. Potono diami. Potono diami. Et il domine nous c'est. Allez que bien ben moi papa. Alors bien ben no. Mba bojo beyo. Baba potono dio. So ma voix ma famille. Lo weni to ono mau. Et que mutuona bele fia onti beyo wa. Atata kafuye chena ona na betro wale wale miame eye miato aba belo to wame sofi fika kaso hobubu hobobo so ma foi le Yesu Kristo beni komi amen amen to no be kwefa miato elegisia alisan emi aponiko apofi obuwaneva Apo juru ne wala ni maji sibale ko wana le jinfusia nene na nyebe nyabe kekebe dudu asonya be dada oso kemi sibale kemi so ke na me ko etale nya jo nene ngana ne nya jetete pa meo si wande me jole mariame do to wenye fiokwa kudo honwa ba kudo gogwa kaka soi amen. Ta flatte mi enfant et mi sœur Hadiji à l'obé. Oui, à des mois, les méthodistes à du moment, mais sont pas si tenez de quelqu'un qui a des sincères. Cantique 216. Cantique numéro 116. Si a ou munyanya wole to Jesu to klanya to lanya so se onti so bono lanti yebe kekeme didime kujiri kubiwowo Oh
ta ku de via ko to mo ko ya Wasira ne jeje ne bakata o. Wasira ne no boko ne bakata. Amen.